Lɛeslama-nwen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tikkelt-agi, ad wen-d-nawi yiwet n tewsit neɣ yiwen n ṣṣenf n tmucuha yemgaraḍen, yemxalafen ɣef tid i tsellem deg wayen iɛeddan. Tikkelt-a, ssuqleɣ-d neɣ terǧmeɣ-d yiwet deg tmucuha n umsufeɣ agnizi yettwassen nezzeh, imi qqaren Alfred Hitchcock. Tamacahut-agi isemma-yas Tarewla taneggarut. Dɣa tamacahut-agi yessufeɣ-itt-id d asaru, d lfilm yettwassen s tutlayin merra. Ihi tura nekki bɣiɣ ad wen-tt-id-ḥkuɣ s teqbaylit i wakken ara s-sellen Iqbayliyen s yiles-nneɣ. Ssarameɣ ad wen-teɛjeb. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ayaw srid ɣer tmacahut-agi. Ur tettut ara kan ad ɣ-tefkem afud i wakken ara nkemmel deg leqdic-agi, s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked uttekki neɣ l'abonnement i yimaynuten i d-inernan ɣur-neɣ. Tamacahut, Tarewla taneggarut, The Final Escape. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ihi tamacahut-agi iɛawed-itt-id ɣef yiwen wergaz d amerkanti d ameqqran, ɣur-s cci mačči d kra, ur yeɛlim d acu i yesɛa. Imi cci-agi yessettwaɣ bab-is, isseqdac-it i texnannasin. Yusa-d wass anda yettwaṭṭef, ḥekmen fell-as lfinga, as-qerṭen aqerruy. Lameɛna uqbel ad teffeɣ fell-as jugement, rran-t deg lḥebs i d-izgan deg yiwet n tegzirt ibeɛden nezzeh ɣef tmurt, deg tlemmast n lebḥer, zzin-as-d waman deg yal tama. Dɣa imi d-irsa deg lḥebs, imuqel akka wala akka, yufa tifrat ur telli, siwa ma la yefka tajɛalt i ḥedd deg iɛessasen n lḥebs-nni ad t-id-ssufɣen. Imi akka i d-nenna d amerkanti d ameqqran ɣur-s idrimen, ibɣa ad d-isseṭmeɛ yiwen deg iɛessasen-nni idumen zdat-s i wakken ara t-id-issufeɣ. Inna-yas: "Nekk d amerkanti ameqqran ɣur-i idrimen, ma yella tessufɣeḍ-iyi-d deg lḥebs-agi, ad k-d-fkeɣ ayen i k-yehwan." Yerra-yas-d uɛessas-nni, inna-yas: "A gma, lḥebs-agi mačči d lḥebs kan akka am menwala, tẓeyyer fell-as nezzeh lɛessa. Win i t-id-ikecmen, d lmuḥal ad iffeɣ deg-s d amiddur, siwa ma la teffeɣ deg-s terwiḥt yemmut." Aɛessas-nni, mi tɛedda kra n teswiɛt, isteqsa fell-as, yufa ihi ziɣ d tidet d amerkanti d ameqqran. Din din ikcem-it-id ṭṭmeɛ ɣer wul-is, yufa-d tikti amek ara d-isellek ameḥbus-ayini ad t-id-issufeɣ. Yuzzel-d imir ɣer ɣur-s, inna-yas-tt-id s tuffra. Inna-yas: "Sel-iyi-d a gma k-d-iniɣ. Ufiɣ-ak-d ttawil amek ara teffɣeḍ ssagi deg lḥebs." Win imir yefṛeḥ, yuɣal-it-id usirem. Inna-yas: "Amek, amek, ini-yi-d." Inna-yas: "Nniɣ-ak akken i k-d-nniɣ zgelli, lḥebs-agi tella fell-as lɛessa nezzeh. Ulac win ara iffɣen ssagi mebla ma iɛedda f ufus iɛessasen ad t-qellben. Anagar yiwet n tɣawsa i yetteffaɣen mebla lɛessa, mebla aqelleb." Ameḥbus-nni s lferḥ d uqelleq, inna-yas: "D acu-tt, d acu-tt, ini-yi-tt-id." Inna-yas uɛessas-nni: "D nnɛac, d asenduq n lmeyytin. Asmi ara iffeɣ lmeyyet deg lḥebs-agi, ad t-awin deg usenduq, ittɛedday f iɛessasen ur t-ttqelliben ara. Ad t-ddmen ad t-ssersen deg teflukt, ad t-ssezgren akkin i lebḥer ɣer wakal anda ara yemṭel, dɣa ad ddun yid-s kra iɛessasen, ad awin ccix ara iẓallen fell-as, imi ara t-meṭlen deg uẓekka ad d-rren fell-as timedlin, ur ttɛeṭṭilen ara ad d-uɣalen. Dɣa nekni akken ay nuɣ tanumi, ticki yella lmeyyet deg lḥebs-agi, nessufuɣ-it f 10 n ṣṣbeḥ. Ihi a gma, tagnit kan i ẓriɣ teggra-yak-d, siwa ma yella tgerreḍ iman-ik deg usenduq-nni lmeyyet, ad tilim kečč did-s akken lwaḥi zdaxel. Mi ara ken-ssiwḍen imir ɣer tmeṭṭent, ɣer tjebbant ad ken-meṭlen, nekk imir ad d-awiɣ asgunfu n tɣawla neɣ lpermission d'urgence ay iserrḥen ad ffɣeɣ. Kečč imir ad tṣebreḍ dinna azal n uzgen n ssaɛa, deg sya ar d-iruḥ ccix-nni akked iɛessasen-nni, nekk imir ad d-aseɣ, ad k-d-ssufɣeɣ, ad k-d-ssaliɣ deg uẓekka, ay tefkeḍ imir ayen f wacu ay nemsefham d idrimen, ad d-uɣaleɣ ɣer uxeddim-iw ɣer lḥebs. Ma d kečči, ad iɣib later-ik, yiwen ur ittfiq ansa tekkiḍ, dɣa annect-agi ur ɣ-iɛni ara di sin. D acu i tenniḍ deg tikta-yi? Nekk yettbin-iyi-d d ayen kan i k-d-yeggran d tifrat. Amerkanti-nni yedhec, icɛel allen-is. Inna-yas: "Ṣafi ad greɣ iman-iw deg usenduq n lmeyyet, ad iliɣ d lmeyyet. Tayi d lehbal." Ixemmem, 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 yufa d wayi kan ay d sslak. Menyaf ad iɛeddi ad isellek s usenduq n lmeyyet wala ma iɛedda uqerruy-is f lfinga. Xersum ɣer taggara, inna-yas: "Qebleɣ." Dɣa imir, aɛessas-nni issken-as i umeḥbus amek ara ixdem merra. Issefhem-it-id anda d-yezga uxxam anda yettili usenduq n lmeyytin, inna-yas: "Ma yella tesɛiḍ zzher, yella-d lmeyyet iḍ-ayini, ad t-yerren deg usenduq, ad t-id-ssersen d amezwaru ɣer tama tayeffust n tewwurt." Inna-yas deg waniwa lweqt i iwulmen ad iruḥ ad ikcem deg-s. Lammi d ayen msefhamen akken iwata, mfaraqen i wakken ara d-heyyin iman-nsen i wazekkuya. Armi d azekkuya taṣebḥit, deg lawan n wacu yuɣen tanumi, ssufuɣen-d imeḥbas ɣer umraḥ neɣ ufrag n lḥebs, Ameḥbus-nni amerkanti issenser-d iman-is ger imeḥbas, iḥaz-d iman-is ɣer yiwet n teɣmert, yeffer dinna, yiwen ur t-id-iẓri. Ihi iruja dinna, lemmi d-iqqim lḥebs d ilem, yiwen ur d-yeggri dinna, ama deg imeḥbas ama deg iɛessasen. Icrured-d ɣer texxamt-nni anda ttilin isendyaq n lmeyytin. Ladɣa taxxamt-nni tesseṭlem deg-s talast, isferfed kan akka ɣer tama tazelmaḍt n tewwurt, lemmi d-iṭṭef yiwen usenduq, akken kan i iteddu ad d-ildi tadimt-is, tebda-t-id tergagit, yedhec nezzeh nezzeh, ur s-iqqim ucemma. Amek ara s-teqqar ad iger iman-is ad iṭṭes neɣ ad igen d lmeyyet? Iggar iḍarren-is ittqil, iggar ittqil, lameɛna mi ixemmem ɣer tama nnaṭnin yufa s wakken kan i yezmer ad yidir ad imneɛ deg lfinga, isɣer-itt imir, iqmec allen-is i wakken ur iẓẓar ara lmeyyet-nni zdaxel, ibri iman-is ɣer daxel, ikcem deg-s, yerra-d imir tadimt-nni, izemmi-tt-id f iman-is. Akken i s-d-yenna uɛessas-nni teḍra, iruja almi d luǧuh n 10 n ṣṣbeḥ, ataya yesla-d i lheffa iɛessasen kecmen-d ad ddmen asenduq-nni deg wacu i yella. Ddmen-tt-id imir ad t-ssufɣen, ameḥbus-nni amerkanti zdaxel usenduq yesmeḥsis i tqudimin. Iḥuss asmi d-ṭṭaren deg tseddarin, mi d-ɛeddan deg tewwurt ger iɛessasen, mi d-yersa deg teflukt, mi tesseqluqulent lemwaji, yesraḥ-d rriḥa n lebḥer. Mi d-rsan ɣer wakal daɣen, lemmi d-wwḍen ɣer temṭent. Xersum kra iteddun seg-s yesmeḥsis, kra yellan deg lbal-is amzun yeṭṭalay s wallen-is. Lameɛna ulac d acu i t-isdehcen akter, annect mi d-isla i yiwen deg iɛessasen-nni i t-id-irefden akken ittmeslay-as i wayeḍ. Inna-yas: "Seg wasmi d-cfiɣ ur ddimeɣ asenduq n lmeyyet i ẓẓayen am wagi." Deg mi sen-d-isla akken ul-is yeddefduf. Yugad d ccekk ay cukken deg-s ad d-ssersen asenduq-nni ad t-ldin ad t-qellben. Ur tekkis ara tugdi-nni deg-s, lemmi d-yesla i wayeḍ irra-yas-d s ustehzi. Isla yeqqar-as: "Ula ara tahmeḍ ay amdakel, yak twalaḍ imeḥbas n lḥebs-a yakk annect-ilaten d ifuyanen. Ih, teḥṣiḍ mi tetten kan gganen, ɛellfen kan amzun d tifunasin." Ihi akken kan ay kemmlen s kra kra tikli armi wwḍen ɣer temṭent, ssersen-tt-id zdat uẓekka n iseɣzan, ccix yeɣra-d fell-as awal Ṛebbi, iseggra-yas-d s ddeɛwat, yan iḥḍaren din qqaren amin. Armi tfuk tẓallit, isḥulf i usenduq-is mi t-ddmen, ggaren-t zdaxel uẓekka, ladɣa ssalqin-as taɣuzi ugar n 2 lmitrat. Lami t-ṣewben akk qeɛden-t ɣer lqaɛ uẓekka, rran-d fell-as timedlin, sṭefren-d deffir-s s wakal, dɣa simal i s-d-ggaren akal, yettenqas ṣṣut n yemdanen imi d-isell akken. Ittenqas, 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 almi dayen ur d-isli ucemma. Dayen tfuk temṭelt, ruḥen, yiwen ur d-iggra. Ihi akka i s-teḍra i umeḥbus amerkanti. Ittwamṭel 2 lmitrat ddaw wakal, ala netta d tfekka neɣ lǧetta n lmeyyet d aɣrib ur t-issin ara. Ddaw tmurt deg ṭṭlam ṭilli-s afus-is ur t-isekked ara. Kra n dqiqa i yettɛeddayen fell-as, ɣur-s ɣezzifet amzun d aseggas. Tuɣal-it-id tugdi tkeččem-it, ibda yesḥulfu i ḍḍiq, yerna yettaɛraṣ usnuffes, yerna yugad ad t-ixdeɛ uɛessas-nni t-iweɛden akken ur d-ittas ara. D acu kan, yesrusa-d ul-is, ittṣebbir deg iman-is, iqqar-as: "Ɣas aɛessas-ayi i yi-iweɛden akka-yi izmer ad yili d axeddaɛ, d akeddab ur t-ttamneɣ ara, lameɛna ttekleɣ belli iḥemmel nezzeh idrimen, ur ḥṣiɣ ara ad iɛemmed ad isruḥ f iman-is imelyan." Xerṣum kra yettɛedday fell-as lweqt, yettzid fell-as uqelleq, lhawa deg usenduq-nni yettenqas, lḥamu yettnernu, iɛudd ad yettwaxnaq. Ameḥbus-nni mazal yettṣebbir-d ul-is, iqqar-as: "Ulac fell-as ma ṣebreɣ, nɛettabeɣ 5 dqayeq, 10 dqayeq, ssin akin ad tefru fell-i, ad snufseɣ imir tilelli." Taswiɛt kan yebda yettusu, iskuḥkuḥ. Kfant 10 dqayeq-nni, rnant-d 10 dqayeq nnaṭnin, aɛessas-nni ulac-it. Iqqar-as: "Awah, d acu d akka? A terwi fell-i ma ur d-yusi ara! A terwi fell-i ma ur d-yusi ara!" Taswiɛt kan yesla-d amzun d ṣṣut n umdan f lebɛid. Ul-is iddefduf, aqelleq yettzid fell-as yettnernu. Ifreḥ, mačči drus. Yenna-yas: "Wayi d netta, yusa-d ad yi-d-issufeɣ deg uẓekka." Kra n cwiṭ kan iruḥ ṣṣut-nni, aziɣ mačči d netta. Bedden wanẓaden deg uqerruy-is, tekcem-it tugdi imir s tidet. Deg tiget n tugdi imir, lemmi d-ittxayal ayen ur nelli, isḥulfa am akken lmeyyet-nni yekker-d iḥerrek-d. Ih, terwi tebberwi, iɛudd ad t-iffeɣ leɛqel. Yenna-yas: "A yemma, a yemma, d acu d wayi? Waqil yettmesxir maḍi fell-i lmeyyet-ayi, yettaḍsa fell-i, yestehzay fell-i." Taswiɛt kan yemmekta-d, yenna-yas: "Ḥeqqa aɛessas-nni yefka-yi-d ssaɛa s wacu ara ẓreɣ lweqt, yerna-yi-d tasenduqt n ẓẓalamiṭ." Iferfec akk, ur s-iqqim ucemma. Isferfed imir ɣer lǧib-is, iddem-d ssaɛa-nni, yerna yeddem-d tasenduqt n ẓẓalamiṭ. Icɛel-d imir yiwen uɛeqqa ad iẓer anda yewweḍ lweqt. Ladɣa alujab ameqqran a tawaɣit i yeḍran, mi yeɛlem belli 45 dqayeq i iɛeddan, nuni msefhamen f uzgen n ssaɛa kan. Ifsex imir wudem-is, teldi tɛebbuḍt-is. Ama ɣas mi d-isseqreb tafat uɛeqqa-nni n ẓẓalamiṭ ɣer wudem n lmeyyet-nni, yufa-t aziɣ d aɛessas-nni yettraǧu akken s yiman-is ay yemmuten. Ihi akka ayetma yessetma ay teḍru i waṭas n yemdanen. Ad ittɣil yiwen yerwel f lmektub-is, Ladɣa lmektub-is ad t-id-iṭfer anda yella, f lajel ulac tarewla. Tanemmirt-nwen d tameqqrant ay aytma yessetma imi tellim yid-neɣ almi d taggara n la vidéo-yini. Ssarameɣ tugmem deg-s lefhama d lmeɛna d tterbiya, tewwim-d deg-s aɛwin irebḥen. Ma iɛjeb-awen leqdic-ayini, fket-aɣ-d afud i wakken ara nkemmel deg-s, s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked uttekki neɣ l'abonnement i yimaynuten i d-inernan ɣur-neɣ. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin. Ǧǧiɣ-awen lehna.